Швыщымта бзита, анбжьачва, швыщымта бзита йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Уахьчӏва хӏстудия дахӏрайгватӏ Албыргӏан кыт ръимам Шай Расим-хӏаджь. Ущымта бзита. Йхӏгвапапӏ уахьчӏвара астудия апны убара. Йгьи темата йахӏрахата хӏызлачважвара стахъу уахьчӏва абазаква хӏцри бызшва, ауи ахчара, арбайара, уадыргӏвана чкӏвыныргӏа руысква, ауи унагӏва шӏыц гӏаныршара акӏвызтынгьи, сидырума, тахӏацара, пхӏвысгӏагра, ауат уахьчӏвала тӏакӏв йахӏрахата хӏрылачважвара стахъыпӏ. Йгьи Албыргӏан кыт, уара кыт угӏащтигӏвпӏ, ауи швкытла ауат ауысква ракӏвыршаща шаъу здырра стахъыпӏ. Йапхъахауата абызшва рдырра. Уахьчӏва заман ауи азцӏгӏара швабыжтӏ йтайгылапӏ. Апхьартаква, асабигӏзартаква цри бызшвала йгылуа, йгӏадзынгылуа ашӏаква цри бызшвала апш йгьырдырхуам, йгьзалачважвум. Ауи швабыжта йхӏгвасра дупӏ. Ауи йгӏазлыцӏуайа йгьи ауи апны чпачӏвыта йаъайа, уара ахӏбачва урыуазаджвыпӏта ухъвыцраква згӏара стахъын. Са йшазызбо акӏвпӏ, ауи ауыс хӏуагӏахъа швабыжта йнанаркъвитӏ ауи, йнанаркъвитӏ уыбызшва зымдырхуа ауагӏахъа, ауи йыбызшва дзхитӏ, йуагӏахъагьи йдзхитӏ. Ауи акӏвпӏ йшырхӏвауа. Сызлагӏалагара стахъу акӏвпӏ, амма абызшва тӏакӏв анчӏви аби атгӏачва апны йаргвата ауи уымхӏвауата датша зджьарагьи йгьудыруашым. Уынагӏв уаламчважвауата агӏвычӏвгӏвыс датшаджьара дцитӏ хӏва йгьидыруашым йбызшва. Уынагӏв акӏвпӏ йаргвата зымгӏва гӏаджвылыргауа. Ауынагӏв акӏвпӏта аби йани ракӏвпӏ йаргвата зуыс алазцӏара атахъу, ауыс апны рысабичваква рыбызшвала йрачважвара атахъыпӏ. Ани аби ракӏвпӏ, амма урышвла са щардагӏвы здыритӏ, урышвла йрачважвитӏ рыбызшва. Рыбызшвагьи рхъаштылхитӏ, русла йрачважвитӏ. Рсабиква, йангьи йабагьи абазапӏ, агӏвыджьгьи абазапӏ, йгьичважвитӏ. Рысабичваква урышвла йрачважвитӏ. Аурышв бызшвагьи йдырхуаштӏ, ауи зджьарагьи йгьцушым. Йдырхуаштӏ абызшва, йымдырхуаш йыбызшва акӏвпӏ. Абар йырхъаштылхитӏ. Асадик йцауагьи йхъаштылхитӏ. Датшагьи ашкол йцауагьи йхъаштылхитӏта, урышвымкӏва йгьчважвахуам. Уагӏвысуагьи хъагьи урышвла, агӏвыджь йагӏвыс йцауа ачкӏвынчваква, агӏвыджьгьи абазапӏ, урышвла йчважвауа йцитӏ. Урышвла йчважвауа йцитӏ. Ауи хӏатырла хӏгвтшынылара атахъыпӏ. Хӏысабичваква йанакӏвызлакӏгьи абызшвала хӏрачважвара атахъыпӏ. Арахь ауагӏахъаква рпны йызбитӏ, йчважвитӏ рыбызшвала, бзидздзата йчважвитӏ, йгьдырхъаштылуам. Хӏара ауат хӏызрызцӏыхъвахара атахъыйа? Хӏрыцӏыхъвахара атахъыйа? Хӏуагӏахъа дзуаштӏ ауаса йцузтын. Йдзуаштӏ. Йымкъвахуата йдзуаштӏ. Хӏуагӏахъа хӏыбызшва гӏамдырхуата йцуштӏ зымгӏвагьи. Ауи хӏатырла урачважвара атахъыпӏ, уахъгьи тшынгьи урачважвара атахъыпӏ. Йымдыруазтын йпыквгьи уасра атахъыпӏ. Йдыруаштӏ уадыргӏвана, йдыруаштӏ. Хӏа уже асабиква гӏадриква шӏала йгӏадритӏ, шӏала йгӏадритӏ, ауаса йрызцӏадынитӏ, амма йауазанаджьа. Ацӏайгьи тӏакӏв думыршвауата, думрыпхащуата, уадыргӏвана тшпацуш ддухарквын. Ухъа дгӏасхпӏи. Ауи ахӏатырла шваргьи пхащарагьи рымазара атахъыпӏ. Уадыргӏвана рыбызшвагьи рдыруаштӏ, датшагьи рдыруаштӏ, амма ауи проблемата йхӏымапӏ хӏуагӏахъа. Швабыжта абызшва, абызшва тӏакӏв, абызшва тӏакӏв зынгьи йшвхъшвымраштылын, зынгьи йшвмырпудын, уа убызшва ймырпудын, уа йурпудуаштӏ, уи нурпудра асхъанахьата уагӏахъа аджвы йызмырпудуаш убызшва, дурпудуаштӏ. Ауи акӏвпӏта, Аллахӏ, зыбызшва змырпудуаш Аллахӏ хӏрыуазджвыкӏ, Аллахӏ, уагӏахъа тӏакӏв Аллахӏ хӏайхъчатӏ, амма. Датшагьи схӏвара стахъыпӏ. Хӏысабичваква унагӏва йалалитӏ, хӏвссагьи далалитӏ, унагӏва дцитӏ, тахӏа дцитӏ, ачкӏвынгьи дгӏайгитӏ, ауыгьи проблема дута йхӏымапӏ. Проблема дута йхӏымапӏ. Хӏуагӏахъа зымгӏва йрымапӏ, йгьсхъазым, хӏкыт йгьахъазым. Арахь ауат зымгӏва кытква гӏауахвырквынгьи хӏкыт йгьгымхам, йгьгымхам ауи ахӏатырла, йгьгымхам, амма. Цӏыпх сынчӏва агӏвы накьахӏ згӏвхьатӏ, цӏыпх 17 накьахӏ згӏвытӏ, 17 накьахӏкӏ, Аллахӏ шквыр, альхӏамдулиллахӏ. Аллахӏ йадиражвылтӏ, Аллахӏ йырбзазатӏ, 17 згӏвытӏ. Апсрищти ауат йгӏаквухырквынгьи йагӏвнашитӏ, йагӏвнашитӏ, йпсуищти йгӏазгви гӏаквухырквын йагӏвнашитӏ. Ауаса ймачӏпӏ, уадыргӏванагьи ймачӏпӏ. Ауи гӏазлыцӏуа ачӏвыйа? Ахча мыжда акӏвпӏ йгӏазлыцӏуа. Зымгӏвагьи ртахъыпӏ ари тшдырбаныс. Зымгӏвагьи ртахъыпӏ, байата тшырчпаныс ртахъыпӏ. Ауи миллион пхьадзара кӏаспсатӏйа? Ауи дайгвыргъьитӏ миллион кӏапсара йпхьадзауа. Апсра апны гӏама тшыткӏ адуры йщтӏарцӏуш ауи йчвхӏалъапӏ. Ани миллион пхьадзара кӏайпситӏта ауи гьгӏайлахуам. Ауи гьгӏайлахуам. Ауи акӏвпӏ, гӏама, хъацӏи пхӏвыси йадгылта йасац бзазапӏ нырхӏвара асхъан, гӏама, узырпырасра гьаъам, узырпырасра гьаъам. Ймашина, первое, зызхъвыцуа машина сымазтын, сынхарта сымазтын, стдзы сымазтын, ауи дагӏвнасырчӏвуш йымазтын. Ауат зымгӏва зегь кӏындзыкӏьа йысквшквагьи цитӏта дъанадзушгьи днадзахитӏ, уацӏыхъван тшгьизщтӏыххуам, гвы гьизычпахуам. Заман цитӏ, заман цитӏ. Ауат йымата уадыргӏвана пхӏвыс дгӏайгуаштӏ. Щта ауи дангӏайгуа асхъан йуыцахуштӏ ачӏвыйа? Агӏвычӏвгӏвыс дуыцымхуата дгьуыцбыздзушым таразта. Дуыцахра атахъыпӏ. Дуыцахра атахъыпӏ. Уара апегъамбар йшихӏвуз акӏвын, гӏама. Ахъацӏа закӏыта дазбзийымызтын, закӏы, ну, отрицательнота днайчпузтын, гӏама, апхӏвысгьи йара ауаса абырзакӏ лхъацӏа йхӏва лхӏвара атахъыпӏ. Ауаса дицахра атахъыпӏ. Ауаса дицахра ахъаз, гӏама, дуыцбзара атахъыпӏ, дуыцахра атахъыпӏ, амна апынгьи, гӏама, тӏакӏвгьи дгӏапсара атахъыпӏ. Йымгӏапсуата аджвгьи кӏарагьи йчпум, гӏама. Ауатгьи насып рымапӏ. Млыквгьи ацазукӏра атахъыпӏ, агвыргъьарагьи агвакъвпрагьи ацагӏвушара атахъыпӏ. Щта уара хӏазырта зымгӏва дгӏвнурчӏвуштӏ, гӏама, дгӏвнурчӏвуштӏ. Первата йчӏвылхӏвуш, шуба бзикӏ сыхва лхӏвуштӏ, гънызтын. Гънымызтын, пхнызтын амора сга лхӏвуштӏ первата. Ари зну хайруш акӏвпӏ лхӏвуштӏ первата. Хӏа хӏащцахитӏ, йгӏбитӏ, йгӏбитӏ. Первата пшпщара йшуба пшдза лзыхвгӏара атахъыпӏ. Акӏвпӏ, гънызтын лзыхвгӏара атахъыпӏ, пхнызтын адугара атахъыпӏ. Первата условие акӏвпӏ йшаъу, гӏама. Йауазанаджьа, дануыцамхра асхъан, унацгӏампсара асхъан хъгӏахума щта ацбзазара, гӏама? Ацбзазара гьхъгӏахушым, гӏама. Ауи акӏвпӏта, гӏама, хӏычкӏвынчваква йанракӏвызлакӏгьи расхӏвитӏ: швампшын, дасузлакӏгьи гӏайуа ларгьи насыпкӏ лымапӏ, уаргьи насыпкӏ лымапӏ. Аллахӏ йгӏауитуаш угьудырам, Аллахӏ йгӏауитуаш угьудырам, гӏама. Апегӏамбар йшихӏвуз акӏвпӏ: уасакӏ уымма, уасакӏ уымма, уищуаш уасакӏ уымма, ауи зызхъуш гӏадда накьахӏ гӏвы, накьахӏ гӏвы. Уадыргӏвана цкьата уацбзаза, ауи акӏвпӏ йгӏаныцӏуа. Ауи акӏвын апегӏамбар йшихӏвуз, гӏама. Накьахӏ шихӏвазгьи йара ауи акӏвын, гӏама. Уадгылта цкьата накьахӏ гӏвыта уацбзаза уай, гӏама. Ауи шикарната уачӏвы йырхъашлахуаш ахъаз. Йкӏапсата, миллион пхьадзара кӏапсата йырхъашлахуаштӏ. Йара уачӏвы йырхъашлахуаштӏта. Ну, йзучпауа ачӏвыйа? Йзучпауа ачӏвыйа? Уахьчӏва мшзаджвыкӏла сыхьыз рхӏварныс акӏвма? Айхӏара ауи акӏвхитӏ. Уахьчӏвала атацанадылраквагьи йабахӏчпауа айхӏара? Ачарта хьапӏаква, ауи айхӏарагьи сшхъвыцуала акыт, акъраль, ареспублика ужвы арсагьи швхӏаусыгӏвагьи хӏымапӏ, ужвы ауи акӏвпӏ йъарчпауа, ужвы ауи акӏвпӏ йшырчпауагьи хӏхӏвахта, ауасагьи хӏчпуштӏ, сидырума, ани хӏайхьымшвара ахъала, ани хмиллиуанкӏ азитизтын хӏаргьи ауи йайцӏамкӏва ауаса йхӏтиуата, апхъа заманла хӏшпаъаз, тдзычкӏвынкӏ гӏвпещкӏ гӏахӏымамызтынгьи, акӏьадыгв алгӏва фыгӏвгьи, ачашв рыдзрагьи, ажьы жврагьи, ауаса афыгӏвквагьи пшдзата йхӏауата, сидырума, аджвгьи йахӏыркӏыхитӏ, швджвылцӏх ажвиз тшахӏыркӏыхитӏ рымхӏвауата, унагӏвагьи уара уахвитхта, сидырума, йгьи гӏвнашвун, йгьи йырзынадасуан, йгьи пшдзатагьи йакӏвгӏагашун, ймачӏызтынгьи йцкьата, йпшдзата, йхъагӏата. Уахьчӏвала ауи арса урышвла йсхӏвапӏта модата йгьизгӏахӏылалйа. Уахьчӏвалагьи угӏарпшитӏта, са схъагьи гьалсхуам, саргьи сидырума, йшсчпуш саргьи гьсымдыруазапӏ, ауаса ауи айхӏарагӏв, ауи амода ацӏыхъва хӏтагылитӏ. Тдзаквгыла хӏымазтынгьи, хӏыкӏьадыгв йпшдзадзазтынгьи, йа ауи апш дукӏ йалахӏырпӏатӏара гьхӏтахъым, йа архьара агвлачва, ахӏыльчва, ауачарта хьапӏаква йызчпакваз тшгӏархьырхӏшвара гьхӏтахъым. Ауаса йшухӏваз апшта ахча миллионквагьи йхӏымамызтынгьи псарчӏвыта йхӏахвта хӏнадылра ауаъа йакӏвхӏыршара атахъыпӏ. Ащардагӏв ачкӏвынчвагьи ауи ахча амамзара агагӏвгьи йгӏанакӏуазапӏ, ауи гьакӏвым, Расим? Ауи апш амиллионква щардагӏвы йаквыта йгьрымамзапӏ, ауыгьи йпсарчӏвхитӏ, йдатшахитӏ, ауыгьи аунагӏва гӏаныршара апны ашвхӏаусыгӏваква йрыуазыкӏхитӏ, ауи гьакӏвымма? Ауи акӏвпӏ йшцауа, таразта йбхӏвитӏ. Ауи дасузлагьи йнасып узапыщкӏаласра атахъыпӏ, насып йымазтын. Сиша йшызбо акӏвпӏ, гӏама. Ашӏпшыра, ашӏпшыра йщти ацныхчла йралцӏитӏ. дрыхчара гӏалцӏитӏ. Ауи йчпаз са йсзымчпара атахъыйа хӏва далагитӏ агӏвычӏвгӏвыс. Сыгвла йчпаз, ахӏли йчпаз са чӏва йсымчпуш, са спа дсырпудаша. Ауи хъарпудрата йзырпхьадзуа са йгьгӏасгвынгӏвуам. Ауи йчпаз са йсчпара атахъыпӏ йхӏвитӏта ауигьи псарчӏвы дацӏалитӏ, датша закӏы дацӏалитӏ ухӏвама. Уадыргӏванагьи всё равно йнайдасуаштӏ ухӏвама, йкӏайпсуштӏ, йымлыквгьи алайцӏата йкӏайпсуштӏ ухӏвама. Ауаъа йхӏымапӏ, абар йагӏвсыз асуббота накьахӏ згӏвын йунагӏва апны йчпатӏ, Камбарагӏа рунагӏва йчпатӏ ухӏвама. Шукыр, альхӏамдулиллахӏ ухӏвама. Йунагӏва йчпатӏ, аджвгьи дгьйымхӏватӏ ухӏвама. Хвба спапещ змам дгьаъам, йгӏвнаршвуш ухӏвама, утахъызтынгьи ухӏвама. 500-гьи 600-гьи гӏвнашвуштӏ. Йаргьи йоквпӏ йгӏайуа уагӏата, йгӏайуаш йоквпӏ ухӏвама. Акыт утазтын рыцӏагьи уырбуштӏ, рыцӏагьи уырбуштӏ, йгӏайуаштӏ, угвлагьи уибуштӏ, ущтӏихуаштӏ ухӏвама. Умачвагьи найрыскӏьапӏ, дынагьи уъахӏлыкӏгьи, ужьхъвыкӏгьи дынапӏ йыжвыпӏ, афгӏвгьи йхӏапӏ, убаракьатгьи гӏвназлапӏ урызкъы, Аллахӏ йду йгӏауитыз уунагӏвакӏ йадагва апны йанумчпара асхъан ауат ачӏвыйа анаъа йшбхӏваз апш ухӏвама, 11 знадзарыквын швйа швамцӏыцӏх, или 12 надзарыквын швйа швамцӏыцӏх, йнахъачӏв азачӏвыз хӏва угӏаджвылырщтхуа. Ауигьи амагӏныхйа? Ауи датшагьи йаъу, йызхакӏьуагьи, ауи апш лшара змугьи, хакӏгьи, хьачӏвагьи, млыквгьи йызмугьи, сидрума, агӏвцара аъазлара гьстахъымызтӏ, швабыжта агӏвцара. Агатагьи, агагьи уымазапӏ, агатагьи йаъазапӏ, ауаса йшаквнагу апшта пшдзата, хъагӏата агӏвцара шӏыпшыра гӏанарыцӏсхитӏ. Уа уахьчӏва йуыман араса йучпатӏ хӏвата, ауи йызмамгьи уа уапш йакӏвйыршара йтахъхауата, ауи шӏыпшырагьи цныхчылрагьи хъагьи гӏанарыцӏсхуа, ауыгьи уа уапшдзата йчпара йтахъхата, йымамызтынгьи, йатасхӏвахпӏта, псарчӏвквагьи хъагьи ауахвра ауи апны йабазынарцӏитӏ. Йнадзитӏ, ауи гьакӏвым, анкъвакъвра акӏвпӏ, анкъвакъвра. Аджв аджв дйанкъвакъвныс йтахъыпӏ, аджв аджв дихъыпаныс йтахъыпӏ. Ани йчпаз са йсымчпауа йакӏвпӏ йгӏазлыцӏуа. Са ауи ацкӏысгьи бзита йсчпапӏта ауагӏа тшсырбапӏ. Вот абри акӏвпӏ первата йгӏайуа, первата йгӏайуа акӏвпӏ. Ауи дгьазхъвыцуам. Уадыргӏвана ауи шйшвахуаш дгьазхъвыцуам. Уадыргӏвана ауат псарчӏвы шацӏалуа гьидырам. Дызхъвыцуа анахь йырхӏвуш акӏвпӏ, ауагӏа йырхӏвуш акӏвпӏ дызхъвыцуа. Йара усабырзакӏ ахатымквагьи йара усабырзакӏ акӏвпӏ йшцауа. Ани йчпан са йсымчпуш ачӏвыйа, йара усабырзакӏ, йара усабырзакӏ йцитӏ. Ашӏашӏпра тӏакӏв акӏвпӏ. Анкъвакъвра акӏвпӏ. Ужвы адуней Аллахӏ йтӏу йахӏихӏвитӏ, адуней шпши гӏанадзуш асхъан, судный деньква нагӏдзуш асхъан, ауи ашӏырпшра тдзаква. Самый последний пастух йа данкъвакъвуаштӏ, тдзы хӏгӏарала данкъвакъвуаштӏ, йхӏватӏ. Абар йгӏадзитӏ. Абар йгӏадзитӏ. Йынкъвакъвитӏ, тдзы хӏгӏарала йынкъвакъвитӏ, дасу абауаса тшкӏарпсаныс, тшгӏадирбаныс, сара йслакӏьитӏ, сара йслакӏьитӏ. Ауахь ауи сыгвла йлакӏьитӏ, са йсымлакӏьуа йхӏвитӏта, йаргьи акӏвпӏ дзалапуа. Далапаквщитӏ. Ауат гьатахъым, атакъвым гьатахъым. Гӏвыджь адгылта йнацбзазара аныртахъу асхъан, накьахӏ тшыткӏ гӏвыта, йулъакӏьуа чпата, унагӏва апны рахӏматгьи баракьатгьи тшкӏарата йчпата. Уара угвы йшгӏатыцӏуа, уара угвы йшгӏанагуа, ачарта акӏвызтынгьи, унагӏва апны аусынгьи, шӏыпшрата аныгьи арыгьи саргьи сгӏаумахвата, уара уакъыль йшгӏанагуа апш, утгӏачва йшлухыз апшта, хъагӏата, пшдзата йнаудасырквын. Ауи акӏвпӏ йатахъу, ауи акӏвпӏ йатахъу. Ауи акӏвпӏ саргьи йрасхӏвуа. Апсрагьи йрасхӏвитӏ, абзазара апынгьи йрасхӏвитӏ. Швымгвыжвайын, Аллахӏ йгӏашвитхуаштӏ, дасузлагьи насыпкӏ йымапӏ. Дасузлагьи насыпкӏ йымапӏ. Йгӏауитхитӏ, Аллахӏ йгӏауитхитӏ ауат зымгӏва. Хӏа тшгӏахӏпшуаш гьхӏзырам, Аллахӏ йду. Анасып Аллахӏ хӏалхъвта йымчвтӏ. Агӏвыджь надгылра асхъан абаракьатгьи рымазлуштӏ, арахӏматгьи рымазлуштӏ. Первата агӏвыджь надгылра асхъан, первата Аллахӏ квырмыш сзычпайа, квырмыш сзычпата, ла иляхӏа иллаллахӏ, заджвыпӏ Аллахӏ, заджвыпӏ, гӏвза дгьыцым. Ауи ухӏвара атахъыпӏ. Уадыргӏвана уани уаби, уани уаби убара атахъыпӏ. Уадыргӏвана йгӏайуа асаби дгӏаурира атахъыпӏ, дугӏазара атахъыпӏ, дгӏадзынургылра атахъыпӏ, йщапӏы дыхъвнургылра атахъыпӏ. Ауи хӏатырла, ауи жизнь, ауи зымгӏва жизнь. Адуней йаццитӏ, адуней йаццитӏ, абзазара йаццитӏта цкьата йацбзазуш Аллахӏ хӏрыгвашвтӏ зымгӏвагьи. Хӏычкӏвынчваква Аллахӏ йгӏайхчатӏ. Йадгылта ужвыгьи зны йсхӏвахитӏ: закӏы швампшын, закӏы швампшын, ани гьсымам гьаъам, ани гьсымам гьаъам. Дасузлагьи насып йымапӏта. Йнасып Аллахӏ йгӏауитыз анасып гьагӏвигушым. Хӏа уже Аллахӏ йсытӏ, акис йтата хӏнынапӏ, хӏбзазарагьи хӏзынгьи йгӏанхӏцӏуаш йхагьи зымгӏва акис йтата йтахьата йаъахьапӏ. Уара узапыщкӏларас атахъи, унасып запыщкӏларас атахъи, тшзынаркъвхра атахъи, Аллахӏ йгӏауитыз, апшдзара йгӏауитыз, абзира йгӏауитыз йуырхъйара атахъыпӏ, уащцара атахъыпӏ, уаццара атахъыпӏ адуней. Абзазара уаццара атахъыпӏ пшдзата, угӏама. Ауи ауагӏа аджваджв йанынкъвакъву анкъвакъвра амкӏвагьи ауыгьи дцахпӏ, угӏама. Зымгӏвагьи апшыта хӏгьгӏанйымыршатӏ, Аллахӏ йду, угӏама. Арыцхӏагьи ауыгьи дирхъвыхныс рыцхӏарала дирхъвыхитӏ, абайагьи байрала дирхъвыхитӏ, угӏама. Хӏаба рыцхӏа йхӏвуз акӏвын: хъацӏара злу йбайу гьакӏвым, йхӏван, хъацӏара злу амгвачвыра ззычхӏауа йакӏвпӏ, йхӏван. Амгвачвырагьи узычхӏара атахъыпӏ. Йуымазтын, шукыр алхӏамду, йыцагӏуша Аллахӏ рыцӏагьи йгӏауитуаштӏ. Йуымма, уахьчӏва са йсымапӏ хӏва гьакӏвым. Уачӏвгьи йуымахым зланашуашта. Пстӏапӏ, зымгӏва амлыкв пстӏапӏ, апстӏа апш йыдзхуаштӏ, угӏама. Аллахӏ йтахъызтын йуквихуаштӏ зымгӏва, угӏама. Йуымма йыцагӏуша, уыгвлагьи йыцагӏуша. Датшагьи арыцхӏагьи дба, датшагьи аджв дба, уъахӏыльгьи дба, уцриквагьи ба. Ауат зымгӏва йрыцагӏушара атахъыпӏ, йуыму йрыцагӏушара атахъыпӏ. Ауат зымгӏва закьат хӏва йапхьитӏ, йалухра атахъыпӏ. Ауат ззычпуш Аллахӏ йрыуишвтӏ, Аллахӏ йду. Са сбайа хӏва уахьчӏва гьакӏвым, угӏама. Уачӏвы ушцуш гьудырам. Ухъа щтӏауцӏахызтын зымгӏва нхахтӏ, угӏама. Аджвджвыкӏгьи гьзыцум, угӏама. Эмир данпсуаз асхъан снапӏква ацӏхӏвата сыжвга йхӏвун, угӏама. Ауи адуней хьапщта дынат дызлачӏваз, угӏама, адуней гьыквымшвузтӏ, угӏама. Уадыргӏванагьи снапӏква ацӏхӏвата сыжвга йхӏвун. Ауагӏа йырбара закӏгьи шсзыцымгуа йхӏвун. Закӏгьи гьхӏыцгӏагушым адуней апны, гьхӏыцгӏагушым. Йхӏыцгӏагуш хӏдин, хӏиман акӏвпӏ йхӏыцгӏагуш. Псапата йхӏхаз, хӏджьып йгӏатыцӏта йыгӏбаз, ауат закьат зырхӏвауа, угӏама. Ауи акӏвпӏ йхӏыцгӏагуш, угӏама. Первата хпа гӏанхитӏ, агӏвычӏвгӏвыс данпсра асхъан хпа гӏанхитӏ. Ахпа рыуапӏ, угӏама. Первата агӏвычӏвгӏвыс акъыльта йгӏанижьыз. Уаба дпсым, уан дпсым, акъыльта йгӏанижьыз. Книгата йгӏвызтынгьи, датша закӏы уазыбжьызтынгьи, акъыль зырхӏвауагьи обязательно мут писательта дыната йгӏанижьта, учёныйта гьакӏвым зихӏвауа. Акъыльта йгӏанижьыз, вот, допустим, йпа ари араса учпарыквын, араса узалабзазуштӏ йхӏвата йырбазтын, ауи дъазалабзазуа псапа йызцитӏ. Дъазалабзазуа апсапа йызцитӏ. Так же, так, йараса бырдзакӏ, угӏама, ангьи лпхӏа дзырдза шылчпуш дылбжьазтын, ауи адзырдза ъазалчпауа лан лдынала йъазалчпауа апсапа лан йылзцитӏ. Угӏама, ауи акӏвпӏ йшаъу. Ауат акӏвпӏ йгӏанхауа, угӏама. И йцӏыхъва йгӏанхауа, йхъпахуата йгӏанхауа йсабиква. Праведные дети, которые будут молиться за своих родителей. Цӏыхъва йгӏанхауа. Аллахӏ йзихӏвуш, хӏани хӏаби йалахӏ йыртынч хӏва йзихӏвуш акӏвпӏ зихӏвауа. Аллахӏ йыззихӏвуш йцӏыхъва йгӏанхауа акӏвпӏ, угӏама. Ауат, Аллахӏ йду, ауат ззычпуш Аллахӏ хӏрыуишвтӏ хӏаргьи зымгӏвагьи. Хӏасабичваква Аллахӏ гӏайхчатӏ, Аллахӏ згӏвадара ритатӏ, Аллахӏ йду. Абаракьат, арахӏмат аунагӏваква йгӏвназ йшкӏаразтӏ, угӏама. Ужвы са уахьчӏва унагӏва салалитӏ хӏва йымшвауата йалалра атахъыпӏ, йымшвауата йалалра атахъыпӏ. Йацӏыхъвара гьатахъым, йацӏыхъвара гьатахъым. Лысквш надзама, лысквш надзама атахӏа дущтира атахъыпӏ, йаргьи йысквш надзама дгӏайрыгра атахъыпӏ. Думырпшын ауи, уара йгьуымамызтӏ, ари йгьуымамызтӏ йхӏчпара атахъыпӏ, арахь йгьуымамызтӏ хӏчпара атахъыпӏ, угӏама. Гвжважвагӏвала акӏыр чпитӏ, гвжважвагӏвала акӏыр чпитӏ. Ужвы, шукыр алхӏамдулиллахӏ, даже кьазу хӏкыт ужвы йгӏаргквуш кьазу йгылапӏ. Кьазу йгылапӏ, шукыр алхӏамдулиллахӏ, абуаса йгӏаргуашта хӏычкӏвынчваква. Ауи апш заман хӏтапӏта, йалахӏ ауатгьи хайырла йахъвдаквыщтӏ, угӏама. Йырзахӏтахъыпӏ хӏасабичваква, угӏама, цкьата йбзазарныс, угӏама, адаб-намыс рымазарныс, хвы рзырчпарныс, ахӏба йцӏбара дырдырырквын, угӏама. Ужвы азджьакӏ уыла йгӏакӏылапитӏ, йауа сыгьзымдырума, абар йхӏвитӏта, угӏама, ауи апхъала йшхӏхӏваз апш, сыгьзымдырума йхӏвитӏта, дгӏауабафныс далагитӏ, угӏама. Ауат зымгӏва хъырчӏвагагапӏ, интернет хъырчӏвагагапӏ. Ауи йамшуата йапхьара атахъызтын, дырра атахъызтын, книга дапхьара атахъыпӏ, книга дапхьара атахъыпӏ. Йыздыруа, дырра здыруа дицӏгӏара атахъыпӏ. Ауи акӏвпӏ дырра шырдыруа, ауи амызтын, угӏама, уара интернет гӏанухын хӏва ауыла дырра гьуауашым, дырра гьуауашым. Ауи ухъаштылта йджвыквылхуаштӏ, или уачӏвы упщкӏласта йухъаштылхызтын уалгатӏ. Ауи акӏвпӏта, угӏама, цкьата йбзазуш Аллахӏ йрыуашвтӏ. Хӏуагӏахъадакӏ Аллахӏ гӏайхчатӏ. Йалахӏ рнасып хъахьычӏва, угӏама. Гвымхара Аллахӏ йхӏымырбатӏ, абари йгӏаншаквазгьи абар Крокусгьи йгӏаншазгьи, угӏама, аурычра апны йгӏаншатӏ ауыгьи, аурычра апны йгӏаншатӏ. Специально хӏажвырцӏитӏ, хӏуагӏахъа жвырцӏитӏ, антгьи артгьи хӏаргьи хӏажвырцӏитӏ, угӏама. Хӏуагӏахъа дыргымхарныс йалагитӏ, амсылманква дыргымхарныс йалагитӏ. Хӏа хӏдин цкьа ду йынкъвыгӏгауа гӏвыджь-хгӏвыкӏ йаладырпӏатӏитӏта абуаса гвымхата, лагымхала йгӏапшныс йалагитӏ. Ауи акӏвпӏта йымгӏващуаш Аллахӏ хӏрыуашвтӏ, йалахӏ. Цкьата адин къвызгуш Аллахӏ йрыуашвтӏ. Йалахӏ, Аллахӏ гӏайхчатӏ. Йалахӏ йду, адуней цкьата йыквызлуш Аллахӏ хӏрыуашвтӏ. Ауи акӏвпӏ. Йауаштӏ, Расим, Аллахӏ дузыразхатӏ. Ауи акӏвпӏ. Анбжьагӏвчва, хӏыщымта программа нахӏырдзитӏ, ари азамангьи швгватра ззалхӏхуа ари акӏвпӏ. Хӏапшитӏ. Ащха рхӏара абаза уагӏа рымлыкврхӏара йацӏас хъадапӏ. Ащхаква рынкъвгара, ауат рхьпшра, згьамала йгьи знадзара гӏагьумауаш ацха азагӏва цӏарыцӏарала хӏуагӏахъа рыхьыз лъахан бзидздза йбергьыльын. Йагъьта ауат рыцха зчпузгьи йабзазуз ашӏыпӏакви ахӏауа алкӏгӏари йапшым ахӏвра пшдзаквала йырчвыз ащхъакви абнакви разаргванра акӏвын. Хӏызту азаманла абаза кытипхьадза ащхархӏагӏвчва щардагӏвыпӏ. Нхагӏв бергьыльта йпхьадзу ащхаква асквш аурала уыста йгьчӏвум, ауат йанакӏвызлакӏгьи йырчпуш гӏарауитӏ. Ауаса амара анурква адгьыл бзита йанырпхауа, агӏапын йгӏашӏарышвта адзын ахъацӏа ауат шӏас рымамкӏва ацха агӏагра йащтапӏ. Амартан апны йара абзазара акӏвшитӏ. Араъа анхагӏвчвагьи ачӏапщыгӏвквагьи дасузлагьи дара руыс дырхъйитӏ. Ащхаква ансимшау рхьпшытагьи йучпуш гӏауауитӏ, йхӏвитӏ ащхархӏагӏвы. Гвынгӏвыра бамшква анбзиу ащхаква рахӏа йагъьта йшынхауа, ащха нкъвцагӏвгьи йынхара гӏванла йшалахӏауа. Ауаса амш анхъващугьи ащха нкъвцагӏвчва йырчпуш гӏарауитӏ. Ауат ащхаква йгӏаргауа ацха атарчвуш ачваба арамаква йыртарцӏитӏ, йапшым арчӏаджь рынхараква дырхъйитӏ. Ацха, зымгӏва йшгӏадыруа, агӏвычӏвгӏвыс хъвшвыта йзалуа, йапшым азгӏваква йрыхъвауа хъгӏарата йпхьадзапӏ. Ащхаква ауырхӏауа абнакви архъакви хӏвра пшдзала йырчвызтын, уызлу ауысгьи бзи йубауата ащхаква хьпшра бзи ду радзузтын, йхъацӏа ари ауыс апны адахӏвраква шщардазлуш. Анбжьагӏвчва, уахьчӏва хӏыщымта программа ауыла йалхӏыргитӏ. Бзила, йащтагӏайуа апщашадза.